Lindi le 17 zwiye 2023, enn plezir retrouv ou pou Biltin an Kreol. Anou get ansam bann tit ki finn retenir latansion. Tou dimoun ansam pou ki tou dimoun fer progre, se filozofi Premie Minis indien Narendra Modi. Nou pou kapav konpran sa pli bien dan enn reportaz ki ou pou swiv. Bann kour ratrapaz pou bann zelev grad 5 ek 6 finn koumanse azordi. Sa pe fer dan 50 lekol pei apartir midi edmi bann zour lasemenn. Klotir sanpiona dimond paratletism dan Lafrans, enn bilan istorik pou Moris avek trwa meday, rankont ek paran sa bann atlet la. Ek bann nouvel deor, Larisi finn notifie Nasion Zini, Tirki ek Likrenn ki li napa pou renouvle lakor sereal. Madam, mamzel, misie, bonswar. Premie Minis indien Narendra Modi finn retourn Lenn apre so vizit depi Lafrans ek Emira Arab Ini. Dan Lafrans, li finn gagn Lezion Doner, distinksion pli ot sa pei la. Avan sa, li finn osi dekore avek bann pli gran distinksion bann pei kouma Lamerik, Larisi ek osi Larabi Saoudit. Sa montre bel popilarite dirizan indien, pa zis kot bann Indien, me osi plizier dimoun deor, enn popilarite ki baze esansielman lor sinplisite, lespri vizioner ek devouman sa dimoun orper la. Reportaz. Kan ena bann katastrof, bann popilasion tourn zot ver zot dirizan pou zot proteksion. Sa ti ainsi pou pandemi COVID-19, kot dirizan ki finn plis salie par so pep, se Narendra Modi. Semenn dernie, Premie Minis indien finn linvite doner gouvernman franse pou bann selebrasion 14 Zwiet, kot li finn gagn enn lakey san presedan. Sa popilarite grandisant Shri Narendra Modi la lor lasenn internasional, li explike par lefe ki li inkarn non selman pwisans ekonomik ek militer Lenn, me osi so bann kiltir, so bann prinsip ek bann valer. Premie Minis ostralien finn mem kalifie Premie Minis Narendra Modi kouma enn bos, alor ki enn lafoul plis ki 20 000 dimoun ti rasanble pou akeyir li. Prime Minister Modi is the boss. Pandan some Quad dan Zapon, prezidan amerikin finn mem demann li enn otograf. Premie Minis indien finn gagn lestim plizier milion dimoun atraver lemond. Time Magazine finn dekrir li kouma enn dimoun ki inir lepep indien. So bann aksion finn demontre pertinans ladaz milener Lenn, lemond li enn sel fami. Se ainsi ki a linisiativ Narendra Modi, 14 zil Losean Pasifik finn regroupe dan Forum for India Pacific Islands Cooperation. Regar ki lemond ena lor Lenn finn konpletman sanze. Enn sanzman ki atribie a Narendra Modi, enn dirizan bien sinp, inb, me pou ki bann prinsip primordial ek ki finn touzour ena aker lintere so pei. Se sa intranzizans Narendra Modi la kan li konsern lintere siperyer Lenn ki finn kontribie pou fer li vinn dirizan pli popiler dan lemond. He is the most popular world leader for a reason. He is unbelievable, visionary, and his level of commitment to the people of India is just indescribable and deep and passionate and real and authentic. I'm so excited. Lane apre lane, Narendra Modi finn devlop enn profon lamitie pou Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, kouma de lider politik la finn demontre pandan zot rankont dan New Delhi an avril 2022. Narendra Modi finn osi aklame par bann gran lafoul dan tou bann pei ki li finn vizite. Seleb santez amerikenn Mary Miliband finn demontre dan so fason so ladmirasion pou sa dirizan orper la apre ki li finn sant lim nasional Lenn. Popularite Narendra Modi ek linportans grandisan Lenn lor lesikie internasional tradir li osi par bann oner ki bann pei finn donn li: Legion of Merit dan Lamerik, pli ot distinksion dan Larisi, Lezion Doner dan Lafrans, King Hamad Order of the Renaissance dan Bahrein, bann pli ot distinksion osi dan Larabi Saoudit, Lafganistan, Palestinn, Maldiv ek Boutan, entre autres. I am a fan of Modi, so he really cares about India because he's pushing us to make significant investments. Elon Musk, CEO Tesla, finn osi exprim so ladmirasion pou Narendra Modi. Enn prev ki avek Shri Narendra Modi kouma Premie Minis, Lenn pe emerze kouma enn pwisans ekonomik mondial ek so bann kiltir pe kone atraver lemond, alinstar Yoga Day ki finn selebre par bann dizenn milie dimoun dan kartie zeneral l'ONU, ou ankor sa zes Premie Minis Papwazi Nouvel Gine anver Premie Minis Indien. Tou dimoun ansam pou progre ek avek konfians. Sa bann parol Narendra Modi la pa konsern zis so pei, me gras a so karizm, so sinplisite, so bann zefor ek konfians ki li inspire, sa finn vinn mantra devlopman pou lemond dan so lansam. Nou koz asterla bann klas ratrapaz dan primer ki finn koumanse azordi. Sa lane la, se bann zelev grad 5 ek 6 ki konserne par sa dispozision. Minister Ledikasion la pe fer sa dan 50 lekol spesifik apartir midi edmi bann zour lasemenn. Nou lekip ti dan lekol gouvernman André Glover dan Beau Bassin sa lindi la. Anou get sa ansam. Sonri sa laklos la, li mark demaraz bann klas ratrapaz sou Winter School Program July 2023. Lekol gouvernman André Glover dan Beau Bassin, li kont parmi sinkantenn etablisman skoler dezigne kot sa bann kour la pou fer de lindi a vandredi pandan 2 semenn. Sa lane la, bann zelev grad 5 ek 6 konserne. Mo panse sa bann kour la, li bon, li kapav ed mwa ratrape. Ek li bon osi pou lavenir osi. Mo'nn pase, me enn tigit feb, feb. Dan ki size sirtou? Angle. Avek istwar geo. Pou ratrap mwa enn tigit pou mo bann retar, mo pe anvi retrouv mwa aster devan papie lexame. Maths ek angle. Parski mo pase, me selman pase feb. Sa kour ratrapaz la, kikfwa li kapav ed nou. Kouma to pe organiz twa kanmem, ena vakans osi, avek ena klas osi, kouma to pou fer? Dan vandredi, samdi, dimans, mo pas mo vakans, e la dan lindi ziska vandredi, lerla mo vinn lekol. Bann paran finn bizin ranpli bann formiler avan pou ki zot bann zanfan kapav benefisie de sa bann kour la. Se bien, li bon pou ki li pe ed nou bann zanfan pou evolie dan ledikasion, parski mintnan, si nou pena ledikasion, nou pa vo nanye. Bann kour ratrapaz, li konsern bann zelev ki ena bann difikilte dan bann matier prinsipal. Le but du Winter Program, se pou asire ki bann zanfan gagn le sipor adisionel ki zot bizin, ke se swa le lang, matematik, istwar geo e sians, pou ki zot vinn ver le nivo reki. Isi, dan lekol gouvernman André Glover, 105 zelev de diferan lekol dan sa rezion la, zot reparti dan kat klas. Ces enfants sont choisis d'après leurs résultats de fin de cycle primaire l'année dernière, en grade 4 et grade 5 surtout. Tous les jours, les enfants vont faire trois sujets, à peu près 50 minutes, et ça commence à midi 30 et ça termine à 15 heures. Nous, nous allons faire le maximum pour encadrer ces élèves-là et pour leur permettre de réussir à la fin de l'année. O total, 2800 zelev pou swiv sa bann kour ratrapaz la pandan sa vakans skoler la. A enn mwa ordinasion episkopal Monseigneur Jean-Michael Durhône kouma nouvo levek Port-Louis, Kardinal Maurice Piat finn prezid so dernie gran rasanbleman dan Tabor, dan Beau Bassin yer. Festival Vokasion, so lobzektif se rekeyir bann fon pou finans formasion 11 seminaris. Dan so lomeli, Kardinal Piat finn koz lor mision fer rezonn Levanzil kouma enn zoli lamizik dan sosiete ek li finn reiter so konfians ki sa lamizik la pou kontign rezone sou laroulet Monseigneur Durhône. Sa 41em edision Festival bann Vokasion la finn reini boukou fidel dan Tabor, dan Beau Bassin. Sa levennman la, ki pe revini apre 3 an are an rezon pandemi Covid-19, finn deroul dan lazwa ek laferver. Sa festival vokasion la ena lobzektif rekeyir bann fon pou finans formasion 11 seminaris. Sa pou nesesit anviron 12 milion roupi. Lames klotir finn prezide par Kardinal Maurice Piat. Levek emerit Port-Louis, ki finn pas 32 an alatet Legliz Katolik dan Moris, finn notaman exprim so rekonesans a tou dimoun ki finn fer rezonn Levanzil kouma enn zoli lamizik dan nou sosiete. Zot kone, kan ou finn sef dorkes pandan 32 an, se bien zoli. Me si pa ti ena okenn mizisien kom vou ki zwe avek zot leker, ou ti pou bat sa baget la dan vid, pa ti pou ti ena okenn lamizik. Lamizik, se vou. Lamizik, se vou. Et sans vous, sans votre foi, sans le don de vous-même, l'Église à Maurice n'aurait pas pu aller bien loin. Moi, jouer ensemble avec vous cette belle musique de l'Évangile a été une belle aventure et, je dois dire, un grand bonheur. Je reconnais qu'il y a pu y avoir ici et là quelques fausses notes de ma part, quelques faux coups de baguette, mais je vous demande pardon pour cela. Mais grâce à vous, de beaux morceaux ont pu être joués. Une belle musique a pu résonner et qui a apporté courage et espérance à beaucoup, beaucoup de personnes. Je prie avec vous et j'ai confiance que sous la houlette de Monseigneur Duronne, cette musique, cette joie de l'Évangile continuera à résonner au milieu de nous et jusque dans les plus lointaines périphéries, au milieu des plus pauvres et des plus exclus. Elle apportera de la joie, cette joie qui mérite d'être partagée, célébrée, chantée, parce que, les amis, c'est la joie du Christ que nous chantons. Et c'est cette joie-là qui nous fait vivre. Sa selebrasion la ti dernie gran rasanbleman ki finn ofisie par Kardinal Piat avan ordinasion Monseigneur Jean-Michael Duronne kouma nouvo levek Port-Louis. Nou ansene avek sanpiona dimond paratletism dan Lafrans, kot nou finn gagn ziska ler trwa meday. Enn levennman ki ou pe kapav swiv lor MBC HD. Sa lindi la, se dernie zour konpetision. Par ayer, bann dernie partisipan morisien ti an aksion lazourne. Nou lekip isi finn al zwenn zot fami. Final 800 met mondio para-atletism T34 fotey a Paris. A Moris, 13h39, ek bann pros Roberto Michel finn reyni a Trou d'Eau Douce pou swiv sa lakours la. Dir mwa, li telefonn mwa, be vinn lakaz, mama pou tousel, nou vini. Linportans ki linn partisipe, nou fier de li. Li inklinn li an final, me res enn sanpion pou tou so bann pros. To pou ena to sans ankor, to ankor ena tour devan twa. Nek fer enn sourir, siouple. Nou lamem, nou tou lamem. Roberto Michel, sa so teritwar, so baz, lamem ki, kouma li rantre, so premie zafer, so televizion, so spor. Si bizin kiksoz, li pa pou leve, epi, ma, dite. Final, kolez Profeser Basdeo Bissoondoyal a Flacq, linn fer ziska so Form 5. Me apre, lerla li arete, li pa'nn le kontigne parski li mem li fatigan. Zame nou pa met presion lor li, nou les li a so, kouma li anvi. Nou dekouver Noémie Alphonse ki pe roul enn fotey. Li ena tou sa, li interese. Fet antie Trou d'Eau Douce, se kan swiv li. Trwa merkredi, nou pe pran minibis pou nou al laeropor la. Bann paran zwe enn rol inportan dan lavi bann atlet. Annick Angélique travay dan enn snack a Belle Rose. Se la ki li finn swiv parkour so tifi ki reprezant enn andikap ki redwir so motrisite. Depi kolez, Anaïs Angéline partisip a bann konpetision sportiv kouma tou dimoun. Mo pa ti panse pou ariv enn staz parey, parski momem, pou mwa, mo ti pe per kan mo trouv li galope, tansion li tonbe, parski efektivman, alekol, li deza tonbe, li bien blese dan lame. Kolez, li ti pe partisip ek bann valid. Li kalifie, tan mie, me mem li pa kalifie, Me mo fier, mem kot linn arive zordi, linn resi partisip dan enn final, linn resi gagn so tike pou Paralinpik 2024. Me se enn gran zwa, nou pa kapav, sa lazwa, nou pa kapav, kouma pou exprim sa, telman li. Sa de Morisien la finn kalifie zot pou Paralinpik 2024. Avek soutien zot bann antouraz, zot espere amelior zot performans lane prosenn. l'ADSU finn aret trwa sispe morisien an lien avek enn bato sispe ki finn esoue dan Sin Benwa, La Renion, semenn pase. Lapolis renione ape doute ki finn servi sa bato la pou sarye bann prodwi ilisit. Sa trwa dimoun ki finn arete la, zot finn touletrwa, enn moman ou enn lot, propriyeter sa bato la. Sink zour apre ki finn dekouver sa bato la lor rivaz Sin Benwa, lapolis morisien pe anons larestasion trwa Morisien ki ena enn lien avek sa bato la. Lanket brigad antidrog isi finn permet aret propriyeter sa bato la, enn abitan La Prenez. A bann anketer, li finn dir ki li ti vann sa bato la a so neve. Enn deziem sispe ki abit Chamouny ki finn arete apre sa bann revelasion la. Ler pe interoz li, li dir ki li, linn vann sa bato la avek enn abitan Baie du Tombeau, enn trwaziem sispe. E sa lavant la ti fer an avril dernie. Tranzaksion la ti 600 000 roupi pou sa bato la, e peyman ti fer an kas lor lagarbis dan Validji. Apre, li finn pran bato la depi Mon Choisy, linn amenn Le Morne, kot li finn dir bann anketer li ti pe anvi organiz bann balad dan bato dan lagon. Kouma e kifer sa bato la finn ariv lor rivaz Sin Benwa, lapolis Moris pe atann bann premie rezilta lanket ki brigad La Renion pe amene. Antretan, trwa sispe morisien, zot an detansion pou blansiman larzan. Dan domenn lasante, kardiografi, se enn teknolozi ki permet detekte malad leker gras a lintelizans artifisiel. Li asterla operasionel dan bann lopital piblik. Li permet detekte dan lespas 5 minit bann malad leker ek bizin osi kone ki li napa fer mal. DEO, se enn lakor ki permet Likrenn export bann sereal atraver Lamer Nwar, me Larisi finn anonse azordi ki li napa pou renouvle sa deal la. Sa kapav afekte lasenn alimantasion dan plizier parti lemond, sirtou dan bann pei Mwayen Orian ek Lafrik. De mo foutbol asterla, Lionel Messi, li ofisielman enn zwer Inter Miami. Bann siporter sa klib la finn akey li azordi, ti ena plis ki 20 000 ki ti prezan. Messi pou met mayo nimero 10. Ki letan pou fer zordi ek dime, anou get sa ansam. Bann niaz depi lest pou afekte letan zordi aswar. Antisiklonn dan lesid Maskaregn pe mintenir enn kouran-der modere lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, pou ena lapli ek niaz zordi aswar, dime, letan pou mi kouver. Apre, letan pou korek, lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 3 met. Mare ot dime 0 er 41 ek 14 er 12, mare bas 19 er 13 ek dime 7 er 31, soley pou leve dime gramatin 6 er 44. Madam, misie, otan donk pou bann dernie nouvel dan Moris ek deor. Mersi ou finn akeyir nou kot ou, a antie lekip realizasion, enn gran mersi a zot osi. Kontign port ou bien, mo retrouv ou bien vit.